Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Angga Naswar. Di video kali ini kita akan ngebahas cara pijat batuk dan pilek. Akhir-akhir ini cuaca kita tidak menentu, kadang panas kadang hujan, yang mengakibatkan pernapasan kita atau tenggorokan kita merasa terganggu dengan adanya batuk dan pilek. Karena batuk dan pilek ini salah satu penyakit yang berkaitan. Makanya itu kita akan sedikit ngebahas cara titik pijat untuk flu dan batuk. Di sini ada jari atau telapak tangan di antara di sela-sela jari ini. Di sini ada, kita tekan di sini ya. Tekan selama kurang lebih 2 menit. Kita rasakan. Terus kita pijat terus di antara jari tunjuk dan jari tengah. Kita tekan. Kemudian setelah 2 menit kita beranjak ke jari manis. Di ujung jari manis ini kita pijit kurang lebih 1-2 menit agar tenggorokan dan hidung kita segar. Setelah 1-2 menit kita ke ujung telapak atau ujung tangan kita. Di sini ada pergelangan raya. Kita tekan di sininya guys. Kurang lebih 1-2 menit. Dan berulang-ulang hingga batuk dan pilek kita mereda. Karena cuaca yang tidak menentu dan udara kotor bisa mengakibatkan batuk dan pilek itu terjadi. Ya, demikianlah video kali ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe guys. Jika kalian ada pertanyaan silakan komen di kolom komentar guys. Jangan lupa nonton video berikutnya guys. See you next video.